Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman subscriber dimanapun Anda berada, di sini saya akan membagikan cara untuk membersihkan kerak mesin ya, menggunakan sampo motor. Untuk langkah yang pertama, kita basahi dulu medianya. Oke. Wes le. Golek col nih. Kamerane guling. Langsung bersih seketika. Oke, ini yang untuk knalpot ini kerak yang sudah lama banget ya bro. Kita bersihkan juga menggunakan sampo. Yang lagi kesenggol lah. Terangin. Ini penting beliung. Apa sih guys? Yang lagi panu ki kena tangan. Jadi apa nih adek? Iya. Iya. Hasil seperti baru. Untuk proses terakhir kita keringkan. Oke, dan ini hasilnya. Oke, mantap jiwa, mantap jiwa. Mantap jiwa dan raga ini. Oke. Yes, col.